Wel, helo, siwmai, ac a'i groesawu Emyr ato ni. Emyr Evans, yr awdur Emyr Evans erbyn hyn. A i ni'n cael cyfweliad bach achos i ni'n deall bod chi Emyr a'ch gwreiddiau yn ardal clonc. A nawr fel i ni, fel pobl a diddordeb yn gilydd ac yn enwedig yn ache, ac i bwy mae pawb yn perthyn. Wel, i ni'n falch ofnadw bod chi wedi ymuno ni i gael sgwrs fach amdanoch chi'ch hunan. Ac am eich llyfr newydd a llongyfarchiadau gyda llaw ar y gyfrol. Felly, Emyr Croeso, ac yn gyntaf de, ble i chi yn Gwmws? Yr eiliad yma, dwi'n byw mewn tŷ bach milltir tu fas i pentre Cyhoeddi, lan yn Sir y Fflint. So mae Cyhoeddi, wedi gweld milltir bant, dwi'n ni rhyw wech milltir o Llanelwy. Da ni ti 8 milltir o'r rhel a ti 6 milltir o Fflint. So, agos iawn i'r A55, digon agos i drefili i Lerpwl, Caer, Manceinion, a draw i pen llun i mwynhau'r y wlad fy ni a'r môr fy ni. So, eitha pell o ble nes i gychwyn blynyddoedd maith nôl, sef Gwrtnewydd. Ie, yeah, da iawn. Ac o'r pentre ei hunan yn Gwrtnewydd? Do, ges i'n geni, wel, yn gyfyrddin i'n credu, ond nôl iddyn i Gwrtnewydd, fes i'n byw yn Council Houses, yn yr rhif pedwar am blynyddoedd. Wedyn, eithon ni, pan mae'n tuedd 9 neu 10, eithon ni i byw yn tŷ capel bydyddwyr fyna yn Seion Gwrtnewydd. A wedyn byw fyna nes o'n i'n 40. Bydd dat farw am sy'n i'n 40. A wedyn nes o'n i'n symud o Gwrtnewydd i Llanabyddar. Byw yn Llanabyddar wedyn tan o'n i'n 19. Bant i'r prifysgol yn Caerdydd. Dyn ôl i aros gyda'r teulu, gyda mam a gyda mrawd i yn Llanabyddar am ryw 8-9 mlynedd wedi hynny. Pan o'n i'n byw yn Caerdydd, a trefyd i'n ôl perthnosau, ne, dros gwyliau ag ydy. Wedyn fi sy'n, ges i gradd yn ffiseg yn Nghaerwys. Wedyn nes i mynd i gael wythnos neu pythefnos o ymarfer dysgu yn Ysgol Gwrtnewydd. Yn ysgol gynradd, cyn mentrwydd rannu Prifysgol Aberystwyth i wneud cwrs ymarfer dysgu. Wneud ymarfer dysgu ffiseg, mathemateg a dysgu trwy Gymraeg oedd i brynu. Blwyddyn fyny, wneud ymarfer dysgu yn Rhygaron. Llwyddo, oedd ddim rhy anodd i cael y tystysgrif ar y cyfer e. Yn gysi flwyddyn o dysgu yn Ysgol Uwchradd Aberteifi. Oedd yn achos diffyg plant yn adeg oedd gath tri ni a kick out. A fe sy'n ffodus i gysi flwyddyn arall o ddysgu yn Ysgol Preseli, cyn fydd yn Ysgol Gymraeg. Ond oedd yn ysgol mewn fro Gymraeg yn amlwg, so mwynhau mas draw fyny. Wedi hynny, ble ni wedi prynu carafan. Sy'n nôl i Gaerdydd, ges i swydd yn British Steel i'r gychwyn. Mae'n un fi sy'n gweithio yn cwmni Americanedd yn Antcarw. Wedi yn cyfarfod o wraig yn Gaerdydd un prynwythnos. Wedi yn ges i'n nenu lan, oedd hi'n byw yn Cilgwrlu, yn Port Sunlight. So, wnaethon ni symud lan i fyny. Ac oedd hi ar hyd, dwi wedi bod yn byw yn Port Sunlight, dwi wedi byw yng Nghaer, neu Sydd Gaer. Wedi bod yn byw am 2 mlynedd mas yn Iwerddon. Gyda gweithio cwmni Americanedd eto, Twili'r Ryd gyda nhw. Nôl yn un i, wel, dim cweit i Casgwent, jyst dros y ffin yn Casgwent. Ac os oedd gen i 2 ferch Elin a Ffion, a nes nhw cael addysg Gymraeg, so wnaeth ni symud nôl i Casgwent, a 10 mlynedd nôl wnaethon ni symud lan fan hyn i Nghaerwys. So, fel fi gweud, dyn ni cael carafan, dyn ni safio lot.
ar y morgais. Wel, ardderchog. Nw, i fi ddim wedi symud tŷ yn aml iawn, ond fi'n gwybod mynd o stres fe hwnna'n gallu bod. So, Mae'n. Wel, ardderchog iawn wir. Nw, os yna unrhyw gysylltiad gyda'r ardal, yw ardal y clonc gyda chi o hyd, os yna berthnasau dal yn ardal Gwrtnewydd allan y byddyr? Dwi'n siŵr bod, ie. Fi oedd mam marw, ni'n dodoli llynedd, ni'n dodoli gwleidyn cynni. Ond oedd hi wedi symud o allan y byddyr i Castell Llywyd Emlyn, oedd yn yr cartref fyny. Mae'n chwar i dal y byw cwman. Chwar i dal y byw cwman, Lynwyn. Right. A mae'n mrawd i rwy'n yn byw yn Llanllwni. Mae'n bas yn Llanllwni mewn yn tea farm cyfas i Llanllwni. Y brawd aros gyda fi Irion, mae'n byw lawr yn Cyfyrddin yr hyn. So mae'r teulu eitha agos. Da fi yw'r un sydd wedi mynd yn bach y bellach. Mae chi, wel ar ddechrau. Mae'n gadael yn fylltio sgwar. Ond mae'r rai cyfaddau yma, mae yna dyn gwagen dy ffrind i fi, arno chi o hyd, chwod er bod chi wedi trafeili dipyn yn dda fe? Os, mae'n rhyfedd iawn, dwi'n byw nawr, a gweithio mewn criw, yn y ffatri dwi'n edrych roi, mae yna 300 o bobl, a mae nhw gyd yn gweithio gyda fi acen gref Gymraeg o'r de. A fi'n gweud, os ddim ac yn y gwbl fi, gyda chi mae'r acenion, maen nhw'n swnio'n sgaws. A fi ar... Sydyn clywed aced i hynna, a'n sicr... Dwi'n nawr mynd bod efo gen i'r aced, a dwi ddim wedi gwneud ymdrech y gwbl i golli'r aced. Mae'n rhan o beth ydw i'n gwneud. Ydy. Da iawn, wel ardderchog gwir. A fel o'n i'n gweud, fe chi'n cael y sgwrs ma da fi nawr ar gyfer clonc yn fachos. Ych bod chi yn awdur, so yn ogystal â'r maes mathemategol a ffisegol a'r byd dysgu a popeth arall i chi wedi'i wneud. Ac eich chi nawr wedi troi at sgrifennu a chi wedi cyhoeddi nofel Dedfryd Oes. Beth nath ysgogi chi? Da iawn neud, diolch o'r iawn am fy ngos un o'r clap. Ysbys. Yn allol, rhanwch chi yn y siopau llyfrau leol o'r pawb sy'n yn dilyn y fideo yma. So, Emyr, beth nath ysgogi chi i ysgrifennu neu? Ydych chi wedi bod yn ysgrifennu'n greadigol erioed, jyst mae nawr ych chi'n cael y cyfle cyntaf falle i gyhoeddi neu mentro arni? Pan o'n i'n ifanc yn ysgol gynradd, o'n i'n gorfod, o'n i'n darllu'n llawer trwy'r amser. Dwi'n fyd, a mwynhau gwaith Unid Blaiton a T. Llew Jones yn Gymraeg. A oedd wastad rhywbeth yna yn greu fi i sgrifennu. Ond wrth mynd trwy ysgol uwchradd, ddim yn credu bod awch wedi bod yna gymaint. Ac os o'n i'n cael ei gorfodi i ddysgu neu ddarllen Shakespeare a rhyw stwff o'n i'n canfod cweit mor ddiddorol. A wedyn, bant i brifysgol, nid mathemateg a ffisig, wyt ti ddim yn cael lot o gyfle i sgrifennu. Ond yn y swyddi, dwi'n reolwr iechyd y gelwch. So, pan mae dymweiniau'n digwydd, mae'r rhaid bod fi'n gallu sgrifennu pethau ffeithiol iawn ar beth sy'n digwydd, pan mae'r dymweiniau digwydd ag ati. So, mae'r rhaid cael dogfennu yna'n berthnasol ar gyfer mynd i llys. So, mae hwnnw'n eitha ffeithiol. Ond mae'r rhaid hefyd wneud synopsis i'r pobl sy'n gweithio, erbyn bod nhw'n dall beth sydd wedi digwydd. So, mae yna ddwy elfen ysgrifennu. O ran fod yn greadigol, licsyn i wei bod fi'n gallu barddoni, ond dwi erioed wedi meistroli'r gynghanedd. Dwi'n cael amell i englyn, wedi cael amell i bennill sy'n fod yn englyn, ond dwi ddim yn cynneddu gywir. Fe nes i geisio am y goron unwaith a dod yn dosbarth, y trydydd dosbarth i ddoi fi arni a'r ail dosbarth yn un, so oedd y chawns yn pell o'r brig. A wedyn, tu'n chwech mlynedd oedd Elin y ferch hynna yn ysgol Glan Clwyf yn un, a oedd hi'n blwyddyn 7-9, a yn y Steddfod, oedd angen i ddi sgrifennu stori, a na ti sgrifennu stori, a gweud, beth ti'n meddwl hwn dat? A nes i gweud, non, neu edrych, a nes i gweud, o, mae sydd wedi golygu tymau bach, a nes i helpu di ychydig, just golygu stori hi, a nes i golygu, a nes i fwynhau hwnnw.
So ni'n dweud, falle bod Tom's i sgwini stori rhywbeth. Mae yna stori wedi bod yn dweud ers amser coleg. Ond mae yna nofel wedi bod. Y syniad am nofel ers amser coleg. Ond dim o'r hyder neu'r amser i sgwini i ystod lawr yn neud un. A wedyn, tua, o, peder blynedd anodd nôl, o'n i gweithio gyda cwmni bwyd anifeiliaid yn Llandeilo a yn Llanthoni, Cambrian Foods. A ni'n helpu nhw allan am ychydig, drydiau'r wythnos. A ges i swydd lan fan hyn yn y gogledd gyda heddlu gogledd Cymru'n edrych ar ôl iechyd diogelwch eto. A rhwng y dwy swydd, oedd gyda fi rhywbeth efnos, neu tair wythnos, neu fus, oedd ddim yn gwybod pa amser. Lle wnaeth yr heddlu gwydyn, allan ni'n derbyn ti nes bod i gyd y security checks y gyd. So, nes i gyd, oce, okay. A nes i godi bod y llun lle o dim swydd y fi'n reit, mae rhaid i fi'n i rhywbeth. Nes i'r cwn am dro, nes i'n nôl i'r tîm a reit, mae rhaid i fi'n i rhywbeth am y pethefnos nesaf, so beth mai. So, a nes i estyd o ran y cyfrifiadur sydd o'n anu nawr, a nes i'r penod gyntaf llifr at y gilydd. A diolch yn i'n meddwl, o, hwnna'n haws ydy'n dy ddysgol. A dros y tair wrth ysysa, nes i'n sgrifennu'r holl nofel. So, nes i o'r ddim i sgrifennu nofel mewn tair wrthnos. A wedi'n cyfeirio cam yn ôl, a nes i roi i'r ferch, i enga ffion, a nes i gweud, o, fylgo'r stori da, heblaw mae'r cymeriad yn penod 4, penod 5 yn dinistrio llifr. Mae ddim gweud pam, ond mae'n dinistrio llifr. A mae'n gweud, dwi'n casau yr arwr. Ac os mae'n wedi sarnu'r llifr yna. So, okay, mae hwnna wedi tynnu rhywbeth mas o ti nawr. Oedd hi wedi clymu yn y stori yna. So, nes i treulio wedyn, treulio'r mes, mynd nôl at y stori a cael neidi a cael neidi gwellau. A nes i benderfynu, wrth gwrs, mae'n neis gael y merch yn gweud, mae'n stori dda, chi dat. Mm. Mae'r gwaniaeth mae'r merch yn gweud, mae'n rhywun arall. O'n i'n ffodus yng Nghaerdydd, o rhannu tŷ gyda criw o fyfyrwyr, a un o'r un i oedd y prif arifo'r Aplyn. A mae dal yn ffrindiau, mae dal yn cefnewid cardiau nadolig, so nes i ddynmo copi iddo fe. A nath ei ystydd arni am byty 6 mis, a ni'n creu dros ysteddfod genedlaethol yn gwneud, gyda gyfle i darllen ni, nath dyn nhw'n gweud, mae ti stori dda fyna. Ddim digon o stori neu nofel, ond mae gyda ti stori sydd digon cryf i fod yn nofel. So, a dylse ti gyflwyno i'r ysteddfod genedlaethol fel yn cystadleuaeth Gwobr Goffa Daniel Owen. Mm. So, ond mae'n rhaid cael 50,000 o eiriau yn yr oedd. So, o'n rhaid dwblu'r maint y gwreiddiol. Ond fi nes i hwnnw mewn llai na wythnos. Oedd yn dod yn rhydd, eitha rhwydd i fi. Bron y bod i fi, pan ydym ni'n sgrifennu, dwi'n darllen y stori, a mae'r cymeriadau yn y meddwl yn creu'r stori. Fi jyst yn mater o derbyn y geiriau nhw, a dod hwnna o'r meddwl i'r sgrin. A fe doedd fe dyfoddi, fe ath i miwn, gath i feirniadau, fe ddiodd i aros ydyn yn rhywbedwar mis arall gael beirniadaeth. Gath dwy beirniadaeth eitha hallt, a dyn nath y trydydd beirniad gweud, mae'na chance fy hyn. Mae yna awdur wedi cael ei guddio rhywle, os bod yn gallu creu bach fwy o densiwn. So, sy'n nôl at y nofel unwaith eto. Oedden nes i gofyn i lolfa a diddordeb nhw. Ges i ychydig o help gyda nhw. Oedden nes i nhw dreulio'n gyda na. Oedden ni'n dath gwasg, nes i gynnig i Gwasg Carreg Gwalch, sydd ddim pell fan hyn yn Llanbrwst. A nes i nhw dreulio'n nhw dweud, ie, mae dyn ni diddordeb. Ond mae'n rhaid i aros am flwyddyn a hanner cyn bo cyngor llyfrau Cymru yn rhoi nawdd i ni i cyhoeddi. A wedyn, nid yn y ddweud, reit, fath i'n flwyddyn a hanner di byd yn digwydd. A wedyn, jyst cyn y doleg, nid yn y ddweud, reit, da ni'n mynd i cyhoeddi i dachrau'r flwyddyn nesaf.
yn anffodus, nath y golygydd cael Covid, so ddim wedi cael ei gwyherio rhyw tair byd yr wythnos. Ar un dill un diwetha, ges i wybod bod hi wedi cael ei ffrindio, di mercher, oedd hi yn y post, a dydd iau nath eich post cyrraedd, a deg copi cynta. Mae'r merched a'r rhaeg wedi cael bobl copi, a dwi wedi damon un lawr i'r mrawd, i'r ddwy frawd a un i'r chwar, a mae'n rwy'n dechrau darllen ni. A nawr, dyma fo, llyfr, yn ymwylo i'r ddiwedd. Ardderchog, a mae'n siŵr yn deimlad, rhyfeddol deimlad, braf iawn iawn, mae'n siŵr ei gydio yn eich llyfr chi hunan yn nhw. Mae rhywbeth parhaol da chi nawr, yn ymwneud. So, ydy, ydy. Mae'r gwaddol na'n ymwneud. Yn sicr. Dwi ddim yn un sydd yn grefyddol iawn. Fi'n cofio goronwy'n gwirwyth, dwi fel person, neu fel ysbryd, ddim yn mynd i gadw, ddim yn mynd i byrhau am beth. Ond da ni yn byrhau trwy'n plant, a plant yn plant. A'r unig gwaddol arall byddai'n gallu gadael ar y byd, felly bydd y llyfrin yn yr Felly, gobeithio y llyfr nesaf. Yn hollol, yn dyfa. Os yna syniadau am lyfrau eraill ar y gweill, neu ddim to, mae'r rhy gloi, mae'n siŵr? Ar hyn o bryd, mae'n rhy gloi. Ac os dwi'n mynd gwybod, mae'n dolwyddian beth y llyfr un. Mae'r wasg wedi derbyn o. Mae Ifor ap Glyn wedi darllen yr gyfrol echdo. A mae e dal yn dweud bod hi'n stori dda. Bod hi'n page turner. Sydd yn neis clywed wrtho fo, ond eto mae e'n ffrinds, so falle bydde ddim yn ei wneud i gwir wrtho fi. So gynnu fel beth fydd bobl eraill yn ei meddwl hynny, ond yn sicr mae'r stori yn gorffen gyda cyfle i datblygu o leia un neu ddau o'r cymeriadau yn y dyfodol. Mae'r dwy darbennol ben gyntaf wedi cael ei sgrifennu, mae gen i syniad o sut ydym yn tri chwarter y llyfr, ond dwi'n mynd gweud eto sydd wedi gloi o'r llyfr. Ond wedi gweud hynny, pan nes i dechrau'r llyfr yma, ond i'n mynd ar, o dim syniad o'i sydd o hwnnw, mynd nes fi'n cyrraedd tua penod o pedwar. Nes i ddim rhyw cartoon mawr fel mae Spielberg ag ati, a sgrifennu stori gyd lawr, a dylunio stori gyd o cychwyn y diwedd. Nes i jyst dilyn trywydd beth oedd yn mynd trwy'n meddwl i ar y bryd. A wedyn, wrth creu'r grefft, jyst gwrando ar Radio Cymru, a ti'n clywed am felly air, ti'n heb clywed ar sbel, ti'n clywed, neu'n siarad gyda mam, neu pan oedd hi'n byw, neu gyda ffrindiau eraill o ardal Sir Fethinau, ti'n clywed ymwybodion, ti'n heb clywed ar sbel, ti'n gwybod, darlo, mae'n rhaid i roi hwnna miwn. A di ffingio cymeriad yn y gyfeit. Mae'r cymeriad angen mynd i weid y gair na neu'r ymadrodd na. O'n i'n siarad gyda Ifo ar ychnos yn y byd bod e'r gwneud llwyr y term lwc ffeirad. Rhaid, oce. Mwyn tebyg i ti a fi, mae'n hollol naturiol yn ydy. Ydy, ydy. I rhywun sydd yn ymwneud â'r iaith Gymraeg yn mynd â Ifo, oedd yn sioc i fi bod e heb gwybod y term lwc ffeirad. Na fi, yndyfa. So, las, dafodaethol tinc o ardal clonc dach chi yn y nofel des, ond mae'na'n beth braf iawn. Mae'r clonc yn prynu'r nofel felly. Ie, stori'r nofel, neu hanes y stori, eitha tebyg i fi, oedd mae'r prif gymeriad Sion yn fyfyriwr yn Aberystwyth, yn cael ei raddo yn 1988, sydd ti ar hyn amser yn meiblion gyndwr gwbla. Mae Sion yn astudio ffysig a mathemateg, a war y rygbi, so oedd rhywbeth sy'n ffetebyg i fi. A mae gyda fi ffrind yn Llanbadar sydd yn astudio amatheddiaeth hefyd. A mae'r ddau yn nhw yn rhan o meiblion gyndwr. Mae nhw'n gweithredu, ond mae rhywbeth bach yn mynd o'r le yn dechrau'r stori. Dwi ddim yn gweud beth sy'n digwydd, ond mae Sion yn y stori yn wreiddiol o allablaca. A mae
ei gyfellau Meirion yn dod o yn mab ffarm o'r dalllan y byddwr. Right. So mae nhw'n... mae yna gysylltiad mawr gyda'r ardal. Te hanner ffordd trwy'r stori yma Sion yn dychwelyd i llan y byddwr i, i gwrdd ei rieni. Sydd wedi symud ymlaen ychydig, felly ddim yn fwy na na. So, oedd hi'n sicr, mae ymweld gyda Mart yn y fyddwr, a dydd iau diwedd y mis, pan mae cyffylau yna, yn bwysig i'r stori. Mae mimiwn i clwb rygbill yn y fyddwr yn bwysig i'r stori. A dy'n gobeithio bod fi'n gwneud tegwch gyda'r ffaith bod yn dod o'r ardal yna. Ardderchog gwir. Wel, llongfyrchiad unwaith to, a fel yw'n gweud, holl yn ddarllenwyr clonc, prynwch y nofel i gael cefnogi grwt lleol, a felly o Gwrtnewydd i Nghaerwys, faia lot o lefydd eraill felly, Emyr. Wel, un un o'ch llongyfarchu, ac un un cymor iawn iawn i chi am ymuno ni i gael y sgwrs fach yma ar gyfer clonc a phob dymuniad da yn y dyfodol eto. Okay, diolch yn fawr chi, Delia. Diolch yn fawr.